Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw ti Huwebes apo, 20 ti mabilang idibulan ti Abril 2023. Baydanon ka na kayo, babenti ENR Online, ti sabali manan nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari abri pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para iti panagdanggay mi apo nga mga idasar kada iti damag nga muming maka-informar kada kayo ken kastameten adda ti pakasiknan tay amin nga sangapada. Okay, tirin sa gana tayo apo nga damag nga inkami dasar kada kayo iti deto ingal daw pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Pinoy Billiard Legend Efren Bata Reyes. Lumaban man na po para di Southeast Asian Games. Manuwa tatitawinin ni Efren Bata Reyes gagiyem kay kabsat. Saan nga tapay nga nagkupas tilaing na deti may bilbilang nga magician. Iti rabaw ti lamisaan nga pagbibilyaran gagiyem kay kabsat. So padaanan nyo. Amun ito apo no ana digitay nagduduma manen nga preparasyon para iti panaki laban na apo iti bilyar gagiyem kay kabsat ni Efren Bata Reyes. Solar eclipse maimatangan iti deto nga tenga ti aldaw kakabsat keng gagiyem. Iti sabali nga bangir pan nakapapatay ti gobernador ijay Negros Oriental digamo ken walu nga sabsabali pay nakaamames ken kastameten makapasuron segon kadagiti agpampanday linteg gagayem ken kaamsat. Iti sabali pay nga damag amuyo kadi nga dua iti kada sa nga pulo nga Filipino kalikagum na apo timapan agtrabaho ijay balasyo taaw. So nabara apo ti kalikagom digiti Filipino nga pumanaw dito pagilyantay nga Pilipinas. Ure adda digiti may bagbaga apo nga papatayen da agsakit maidaddadanes agagiyem ken kabsat adulat ta agasem ta dua iti kada sa nga pulo nga Filipino ti mayatapo nga mapan agtrabaho ijay balasyo taaw gagiyem ken kakabsat. Okay, ken kastapay po nga pagsasaritaan teto digiti sabsabali pa nga damag dito kalikago mapo nga maingato ti sweldo digiti mangmangge diti pribado a sektor. Amuyo numano ti kalikagom da pakaingatwan ti sweldo da iti kadaldaw sa nga gasot 50 pesos ti saludsod gigiyem ken kaabsat. Kabalinan nga ta digiti employers nga ingato ti agarop sa nga gasot 50 pesos ti inaldaw ganaren digitay empleyado da kakabsat ken gigiyem. Dati may isa kaditi pimaltog ken ni Governor Digamo gagiyem ken kabsat si Mango ijay Senado. Ijemet balasyo taaw amuyo kadi nga ti pagilyan nga India ket posible apo nga artapan na ti kaadu ti populasyon ti China. Nabayagin apo nga igem ti China ti kadadakkelan nga populasyon iti entero alubong. Ngemita iribiyang nga po ti India gagiyem ken kabsat amangan kano na kadeti nga tawen ket artapan nan ti kaadu ti tao iti China gagiyem ken kabsat. Ije pelaing balasyo taaw ije New Zealand amuyo adu Pilipino ije New Zealand. Inikaten ti gobyerno abot ti New Zealand ti pasalip para iti kakaadwan ti masapulan wenno mapapatay nga pusa nga digitay pusang gala wenno adda ka digitay langlangalang nga taraken a pusa gagayem ken kabsat kada tayo nga Filipino ibilang tayo nga sagrado ti pusa gagayem ken kabsat, di ba? Okay, amin digitoy tampok para iti maysa nga oras nga pa nakaidanon ti damdamag nga may tampok iti damdamag ni Berto.
Baytuyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan na po dito sumanunupay nga weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga pangabakan nyo po kanina kakadakkel pa premyo gagiyem ken na kakabsat tunggal maakupara po nga cottage when maupaan na cottage iti Blue House Beach Resort may kang kayo insigida po ti maysa nga Blue House t-shirt ken da kayo amin na nagkukuyog manipo da po iti kaubingan naging gana ti kataengan. May kan kayo apo ti raffle ticket sa gagisa. Raffle ticket, masapon nga isurat yung tinagan, address, kanda ti telephone number yo. Ikatin nyo di stab, iregreg yo apo, i-drop yo kada ti Tambulo. Blue House Beach Resort. Gagiyem kay ngabsat. Iti weekly draw apo, di kita may tinag nga raffle ticket. When you stop, di kita raffle ticket yo. Isudat ti pakabunutan apo, di kita mangabak. Di kita weekly prices tayo apo. First, second, and third, iti kada lawas, ada mabunot ang mga bakapo, iti imported goods, gigayem ken kamsat. Then, sa nga pulo apo, di kita mabunot nga entries, nga mga bak, ti consolation price nga 200 pesos each. So, sa nga pulo kayo, mga bak, ti sagdudugas na pesos, talo apo, di kita mga bak, iti imported goods. Ken padaanan, into Mayo 31, tinaindaklan nga grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gigiyem ken kamsat, ti cash prizes. Third prize, 5,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti first prize, 10,000 pesos. Awan sa baling aramidan nyo, tapno, may kang kayo tikundaway ang mga bakari nagkakadaktil pa premyo, mapanapo iti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. No plano yung apo ti ag-picnic, mama nagdidigo si baybay, diretso kayon iti Blue House Beach Resort. Gaputa, maikang kayo ti raffle ticket nga mangitunday di tsansayo nga mga baka kada iti agkakadakkel pa premyo. Ulitek, di cash prizes, iti grand draw into May 31. 10,000 first prize, 7,000 second prize, and 5,000 third prize plus adu pa po nga consolation prizes ti may paay ka na kayo. Babayan ka na Mr. Rexy Buyat ka ni Mrs. Nancy Buyat dahil agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Laglagipen, the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Pangabakan kada iti agkadakkel apa premyo kakailian. Adtoy iti maysa kada iti nagasat na nga bak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati di ako tinang-claim iti may isang pricing consolation price iti award 200 pesos. Congratulations. Kasano, kumano ka po kapapats ko, kaya 1 peso. Nagswerte. Not 7,500 or what? Nakabak 3,000 pesos ako. Dati ako nga promo na kailangan iti
Mayo, price 7,000 and third prize 5,000. Can 20 consolation prizes, can adong assorted can goods. 3,000. Congratulations. Dakat to ni. Sulit na sulit pa. Yawan tayo na ba? Congratulations. Congratulations. Thank you, ma'am. 742. Thank you. Ito. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. May kamanungan pa. Okay, tuloy-tuloy. Tintay panagpipinadamag gagiyim keng kabsat. Simmango apo iti hearing ijay Senado, babayan ti Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Ti may bagbaga nga maysa kadagiti pimmaltog gunman iti pan nakapapatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Detoy ket nabigbig ani Police Staff Sergeant Noel Alabata. Naamuan nga aktibo pa ilayang ni Alabata iti agdama nga ket iti agdama naka-assign na po iti PNP Drug Enforcement Group ijay Region 6. Imunan nga naibalod ni Alabata iti Marso 21 gapo iti assassination attempt panaggandat nga panagpapatay kadagiti agtagikwa iti basit nga Tosino Restaurant ijay Dumaguete no sa dinno nga isu apo tinapaltugan titinged na ken nakumatos iti agarok duwa nga lawas. Kumatos ng 2 linggo, hindi pa namatay. Gigiim keng kamsat. Ado di kita makumkumatos nga matay ket. Idi makarwar iti ospital, na ibalod mo na yun. Deti nga Alabata po. Nupay kasta nakapagpiyansa, gigiim kamsat, iti ududi na, ken detoy ket babaen iti sabalinganagan nga Alfonso Tan gagiyem ken kamsat nupay kasta kasla na amnesia wenno awan ti lagip panunot ni Alabata gaputa amin nya paspasamak ken kuanay di Marso 2021 saan na kanon nga balagip gagiyem ken kamsat depensa pa ni Alabata nga adday di Dumaguete idi day nga panawen ken ditoy nga napannakano sinarungkaran ti tanem ti amana ngamin ket sadyay nga naitpunpon wenno na itanem ken awan ti maragip na nga simmarunon nga insidente. Naglikudan pa iti pulis nga napaltugan ti tinged na babaen ti agtagikwa iti panganan iti assassination attempt kadi agtagibagaw apo iti Tosino Restaurant en nagkagulo nupay kasta nga base apo tinayparwar nga dokumento nga gapo iti may sa doktor nga nang ngeksamin ken ni Alabata adda tama na iti mismo nga tinged na agaputa na agaw DJ agtagikwa ka DJ panganan gagiyem ken kamsat ti paltug na ket ditoy nga napaltugan ken adu ti tama ti ulo na idita pagbubungulan digiti sibilyan iti nasao nga lugar gagayem ken kakabsat adu digiti masdaaw nga miyembro ti komite no sa dinno tinangalaan ni Alabata iti piyansa nga immabot apo ti 120,000 ken no kasano nga naaddaan ti abogado nga saan niya basta-basta gaputa ti maysa nga ordinaryo nga tao saan na basta makaala apo iti maysa nga abogado gigiyem kay kabsat medyo na pagpungtot na ni apo Bato de la Rosa Senator de la Rosa deti Alabata gagayem ken kamsat isut chairman na po ti Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs gagayem kamsat deti Alabata Noel Alabata gagayem medyo napikon na napagpungkot na niluloko mo ba ako kunakit ni po Senator de la Rosa gagayem ken kamsat iti deti investigasyon mainaga po kadeti Digamo Ruel Digamo Slay case ijay Negros Oriental gagayem ken kamsat idintong adda digiti komento apo dagiti sumagmamano nga agpampanday linteg ti
nakapapatay kunada ken ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo ket nakaames makapasuron ken saan nya maawat apo ti sumagmamano. Paset detoy iti nagbalin nya balikas ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. Idi mangipaay dito iti opening statement iti naramid nga hearing iti Senado seknan ti nakapapatay ti Negros Oriental Governor Roel Digamo ken 8 nga sabsabalipay. Kalikagom ni Revilla nga agbunga ti positibo a resulta ti may suswat nga investigasyon tapnon agsungbat iti kabitan nga panawen dagiti adde ti likod ti panagpapatay iti nasaong nga dati a gobernador. Balikas pa iti agpampantay linteg nga ginastusan ti gobyerno wenno dagiti gasgastusan ti gobyerno dagiti pannakabagiti linteg manipud uniforme armas aginggana iti pannakasanay da tapno adda timang proteher mangisalakan kadagiti Filipino gagayem ken kamsat kagiddan deto pinpasigurado ti senador nga ni Revilla nga saan nga agsardeng kadwana digiti pada nang agpampandelinteg iti Senado agingga nga saan nya agsungbat ti asino man nya deti likod ti nakamames nga krimen nga pannakapapatay ni Digamo. Ayun gigiyem ken kamsat iti latest apo kadeti pannakapapatay ti gobernador iti Negros Oriental nga ni Roel Digamo. Iti balikas ni Apo Bong Revilla ket kaslala kayat na nga masigurado nga agsungbat dagitay dagitay adday ti likod may isa kadagiti kang runaan nya maitudtudo gagayem ken kabsat ket ni Diputado Arnie Teves nga kadagitoy nga al-aldaw base kaditi may ususwat nga operasyon kada amin-aminen gagayem ken kabsat adun digitay natakwatan nga saan nga nasayaat nga inararamid ni Arnie Teves gagayem ken kamsat adapay digitay rakurak deti asawa deti napapatay nga gobernador nga kabalinan na kanupay nga butbut nga napo digitay pulis to include NBI gagayem ken kakabsat ni Diputado Ernie Teves kakabsat ken gagayem ken adun apo digitay operasyon nga yuswat kadigitay pagtengan nga deti apo ket mangi tuntunda apo iti adadda nga kasla panang ngibilang nga isu nga talaga ti adda iti likudan digitoy nga pamapatay aglalo apo digitoy may pagpabasol ken kuana not only Digamo slay case adu pay digitoy mununa nga ibagbagada apo nga isu ti utek kadigitoy pamapatay dupay kasta gagayem ken kabsata masapul pay laeng apo nga mapaneknekan no talaga nga isu na apo ket adda iti likudan digitoy nga pamapatay ti kunada nga roden ti akusado agtalineed nga maysa nga inosente kadagiti may pagpabasol ken kuana agingga nga saan nga mapaneknekan beyond reasonable doubt sa babaen iti korte gagayem ken nga kamsat okay kasama na po idasarte di sa sawali pa damdamag agyaman tayo po kadagiti sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City nadamarikrik nayo apo ti Baguio kahit yung nagpakonsultar ti doktor mapanit ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Thailand. Maraming salamat Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin iti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas manipo di jay Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company. Masarakan dito po di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Aniyaman na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga serbiyante na kalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company, manipod plano, panakaplano, aging gana po nga malpas ti patakdirin nyo nga pasdek. Kukwa, kinimat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po di pagpandayan linteg iti ili ti Marcus. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Ray Villanueva manipo na po iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Aircon na
Additioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kadiri ang kakalaing nga aircon technicians tapno urnusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Bawayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken Kastapay, Ma'am Esmer Galisinao, Manibo di Barcelona, Pagilian ni Espanya. Agyaman tayo pa, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang dati di ground floor, ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, raman, nga di muntupulos kalipatan. Pakay ramanan na po, di kitay sa balipay, nga lako da aputahe. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, kukuha da Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador, Manibot Santa Maria, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Dapat ada na ba? 30 besa na minuto sa pukul pasanti alas 12. Happy lunch time. Kada iti marima na po ti panangal daw na. Mainaiga po kada iti Senate hearing. Babayan ti Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Gagihim kamsat nga nakaimbitaran na deti may isang pulis gigiyem kamsat manibo da po iti may isang active nga pulis nga ni Staff Sergeant Noel Alabata
ada di pa nagpungtot ni Apo Bato keng kuana ket ni Apo De La Rosa, chairman Apo kadeti Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kabsat keng gigiyem. Pakunkontempt Apo ti Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ni Police Staff Sergeant Noel Alabata nga daytoy ket maysa kadagiti may tudtudo nga gunman wenno pimaltog iti kaso nga attempted murder iti probinsya ti Negros Oriental. Sigon ti opisyal ti opisyal nga ni Police Staff Sergeant Noel Alabata nga nabigbig babaen iti business owner nga da Jason Ong ken Sandy Tinguha ti pimaltog kadakwada ijay Dumaguete City di 2021. Binigbig ni Met ni Dumaguete Police Chief Police Colonel Rumencilio Swan ni Alabata kas naaresto nga suspect iti ijay nga pasamak wenno insidente. Sigon iti testimonya ni Daong ken ni Tinguha pinaltugan ida ni Alabata bayat nga imatmatunan dapo ti basit nga restaurant ijay Dumaguete City. Ganun pala kahalaw ang bitukan ito. Dikas ti kakwana, kangisit ti kararwana, gagiyim kabsat. Nadaan ti scaffold, wenno pa nagludang, tinagbetan Daong ken ni Alabata, no sa dinno nga ni Alabata ket napaltugan ken binugbog dagiti tao iti restaurant iti pasamak iti mismo nga testimonya na babaen iti nasaong panag-gimbestigar agagiyem ken kabsat no pay kasta naglikudan ni Alabata nga nagpaputok isuna iti paltog ken kinunana nga tipek piglat nga adda iti mismo nga tingid na ket gapu ti kutsilyo sa angket nga putok ti paltog. No pay kasapo damang determinar nga doktor gagiyem ken nga isuket na paltugan ti tingid na. No pay ti surgeon doktor nga nangagas ken kuana iti mismo nga sugat na ket addamet iti sao nga panaggadingeg nga nabigbinigbig na ni Alabata nga malagip na nga isu tinangagas ken kuana wenno nangagas kadeti sugat na. Dito nga natakwatan nga ti husto nga nagan ti opisyal ket saan nga isu tinaramat na iti medical record. Gagiyem kabsat ngem ket di nagaswar itinagan nga maysa nga Mr. X gagiyem ken kabsat pseudonym tinusar na. Idita sa ludsuden da tinamin mano nga gundaway inpetting latta ni Alabata nga saan na nga matandaanan dagiti adu gundaway nga wenno dagiti insidente ken kinunana nga detoy ket gaputa isuna ket awan ti putna kadagiti nga gundaway nga detoy Apo tinagsurunan dagiti adu nga senador gagiyem ken kabsat nga binagaan pa ni Senador Ronald Bato de la Rosa ni Alabata gapu kadagitoy nga panagululbud na nga nairamanen ti imahe na kadagiti sa wenno mairamramanen ti imahen dagiti sabali pa nga pulis idi si bubukel nga organisasyon ti kapulisan paytuloy ti Sergeant at Arms, Senate Sergeant at Arms ti panakaibalod ni Alabata ijay Senado. Talaga natangken dito Alabata gagayim kay kamsat kagasim deta paglikudan na awang malagip ko kunana Apo dito kita kaslala alolatan gagayim kay kamsat kasla dito paanan pang pakwanalatan pang palabes na wenno pangikat na Apo ka di pan nakairamraman agasem aktiv ka nga pulis mairamang ka Apo iti kasta sa bagay adupay digiti sabsabali kakabsat keng gigiyem digiti agimulat druga digiti mapa nag-report nga nalalapsat nga babae di pulisya ket imbes nga di report nat entertainin diti pulis ket saan digaan na mutten wenno saan paburanta deta idanon mo to ngem adda pagsaritaan ta mga ganon adu Apo ti maawat tayo nga kasjay nga reklamo against Sam hanet kat di amin nga iso inda nga iso amin kakabsat keng gigiyem nga kasla kadeti Alabata tatapo nga panangibilang digitoy coming ti Senado ket agululbod gigiyem keng kabsat
dito nga pulis nga isuti maysa kadagiti maitudtudo nga gunman gagayim kay kamsat iti pan nakapapatay ni Ruel Degamo ken digitoy nagtestigo nga pinaltugan na nga agasawa nga agtagi ko apo iti maysa nga panganan gagayim kay kamsat iti tawen 2021 agasem napalto naagaw do di paltug namo nagludang da kada ti lalaki nga agtagi ko kada panganan na gagayim kay kamsat ket ditan na nga napaltugan na deti tinged tinasao nga pulis ngem saan nga natay apo na kumatos ti 2 weeks kunada siguro baka husto di pagsasao apo nga ano ti dakes nga ruot ket narigat amatay maki ang masamang damo mahirap mamatay kakabsat ken gagayem so nga kitante mo na natin pagbanagan na kasi balog da apo ni Alabata ijay Senado gagayem kay ngabsat malagipi apo digitay digitay Ilocos 6 idi nga naibalo di Senado gagayem kay ngabsat hanggang sa Senate ba yon o sa lower house gagayem digitay Ilocos 6 kakabsat okay ada dunto pa po damdamag kalpasan digitoy JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asinig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 40 minutos pasado alas 12, gagayim keng kaabsant. Ang adadating parwara po ti SWS, ti Social Weather Station, nga survey, gagayim kaabsat, idi lang kalman. Rimwari ti may isang survey ng parwar ti Social Weather Station, idi kalman, aldaw ti Miyerkules, nga 7% karili pamilya Pilipino, nga adaan ti miyembro iti nga overseas Filipino workers ti tumultulong iti pagbiaganda or kabuhayan kung na iti Tagalog tumultulong para iti financial iti pagbiag 7 apo iti kada 10 gagayem kay kabsat Second iti survey 75% kadigiti pamilya ti masansan nya makaawat ti kwarta manipod kadigitay kabagyan kapamilyada nga overseas Filipino workers idinto nga 10 ket 7% ni nagkuna nga numaminsan makaawat da 5 nga porsyento tinagkuna nga manmano 3 nga porsyento apo di nagibaga iti awan ti amuda maipanggep iti data inayon ti Social Weather Station nga dandani 2 iti kada 10 nga adult Filipino ti agpangpanggep wenno agar arapaap nga agbiag iti sabali nga nasyon
7% iti agdama ti sapsapol iti trabaho dito pagilyan. Ayun so talagang multiple questions digiti ti SWS Social Weather Station iti survey kadagiti Simmarsano no iti pagilyan gigiyem kay kabsat napili nga top picks digiti Pilipino nga respondent para iti sapol iti trabaho ti sabali nga nasyon nga kas iti Canada 16%. Well, nagadot over ti Canada po. Saudi Arabia is 12%, Kuwait 9%, United Arab Emirates 9%, Japan 7%, Qatar 6%, United States of America 6%. Dito ako nagbiliba ka po kaditi Kuwait 9%. Isuna po ti may ikatlo gapot ti umuna nga choice digiti Pilipino nga papanan pagtrabahuan is Canada imabot po ti 16%. May kadwa ti Saudi Arabia then Kuwait Saudi Arabia ken Kuwait gagiyem kay kamsat bilibak ka digito nga nasyon. Digito nga nasyon gagiyem especially Saudi Arabia adut nakakulong nga Filipino adut agreklamo gagiyem keng kabsat nga mamalmaltrato gagiyem adu pa digiti naka-standby kadagiti government offices si Saudi nga Filipinos naglibas na kadagiti amo wenno saan timalaw nga talaga gaputa mamalmaltrato idinto nga dati Kuwait gagiyem keng kabsat mano na po nga Filipino tinatay di ba Kuwait yung pinakahuli diti babae po nga pinuuran ni Rames pinalidlidan ti anak ti amo na kakabsat keng gigiyem nabibiyapay dati United Arab Emirates 9% awan unay ti rumrumar nga kasjay apo nga pasamak kakabsat keng gigiyem ngem siguro na po kaditi mapan parang open country open city yung United Arab Emirates gigiyem kabsat 9% Japan is 7%, medyo malimit ti makapan ni Japan ngayon ti Estados Unidos 6% maududi gigiyem kay kabsat gaputan muda hamet ka basta mahayrang ka no awan ti offer ijay malaksid no petisyonan na ka dete ka pamilyam kada ka kapamilyam asawam gigiyem kay kabsat ti SWS survey ket ni SWAT manipod Disyembre 10 naging gana ti 14 iti 2022 no sa dinno nga nakainuman digiti surveyors ti 1,200 nga Filipino adults iti entero nga pagilyan nga addaan ti margin of error nga positive 2.8% gigayem so kasdya apo ti kaado ti mayat so nga digitay opisina apo ti Department of Foreign Affairs very busy apo kadigitay tattao wenno Filipinos nga mayat apo nga mapan agtrabaho ijay balasyo taaw kakabsat keng gigayem kita nyo apo dijay resulta dijay naiye parwar babae na po iti biyang ti social weather station kakabsat ken gagayem adamit apo deti report nga dito Pilipinas mayal alikago mapo DJ 150 pesos nga nayon nga sweldo gigiyem ken kakabsat digitay mangmangged iti nagdudu iti pribado nga sektor gigiyem ken kakabsat iti pagilyan ti saludsod no kabalinan digitay agpatpatrabaho apo ti kasta ti kadakkel na nga mainayon iti biyang ti swelduenda digitoy nga Pilipino gagiyem ken kabsat amuyo no bimagsak apo ti biyang ti pagbiyagan kakabsat ken gagiyem uremet digiti agpatpatrabaho gagiyem ken kabsat ket bimagsak damit at takit naapektaran damit apo iti biyang ti pandemya kakabsat ken gigiyem hala nga tao apo naapektaran nga digiti regular uray apo digitoy agpatpatrabaho gagiyem ken kabsat isu nga sigurado nga adda digiti reactions wenno saan nga napintas nga reaksyon apo may panggapiti detoy nga plano apo digiti adda iti gobyerno nga ipabaklay kadakwada di pan nakaingato ti
ganaren na digitay mangmangged iti orela sa nga gasot 50 a pesos nga mainayon kadakwada iti inaldaw-aldaw nga ganarenda kakabsat ken gagiyem sa pulik diti ahometen makijak makita na so nga kitantay man apo no natagbalin nga reaksyon ken no kasano apo ti panang tratar ti wage board iti detoy no kas pagarigan na pursigi apo DJ makungko ng 150 pesos nga mainayon apo nga sweldo kadigitay digitoy makitrabaho gagayem ken kaamsat pursigi dito apo babaen iti biyang digiti agpampanday linteg kas paset apo ti panang suporta kaditi Filipino gapu ipelaeng apo ti epekto ti inflation sa bagay hanmet lang dito pagilyante nga Pilipinas gigiyem ken kakabsat ti ayan ti kasdya apo nga nagtalinad nga minapo hanggang ti 570 ti digito kiti Metro Manila iti sweldo sa bali ngamin ti rate apo dito probinsya kumpara iti Manila agagiyem kakabsat depende apo ti wagas ti panagbiag kakabsat ken gagiyem idi adarimwari di nga damag nga deti 570 nga inaldaw apo nga minimum nga DJ Metro Manila ket bumasit ti kantidad wenno DJ balor na gagiyem ken kabsat aga po apo iti panagnato digitay magatgatang adda ti nagbalin apo nga measure babaeng ken ni Senate President Mig Subire agagiyem kabsat di Senate Bill 2002 nga plano da apo nga nayunan ti 150 pesos ti daily minimum wage kay iti pribado a sektor gigiyem ken kamsata ken nangipila met ti Gabriela Women's Party ti House Bill number 7568 nga kalikagom na met nga ipangato iti 750 pesos iti kada aldaw nga ganaren digito iti pay 15 gigiyem ken kamsat no DJ ti Gabriela excuse me, mapaturay, gagingin ka kapsat. Excuse me, apo. Nukit kita ente apo, tinga ngamin na panagnato apo ti presyo, gapo iti nangato nga presyo di magatgatang ken serbisyo, halos nagtriplen. Kumpara apo iti Pebrero tawen 2022 nga 3% laeng. Inayon na po ti Senate President kani Senador Mig Subiri gigiyem kabsat nga may palagip nga ti kondisyon iti ruar ti National Capital Region no sa dinno nga mas nabababa dati didak nakamatik tatay nabababa tayo nabababa ti minimum wage kababaan na po ti 316 iti kada aldaw dati ket ti Bangsamoro region in Muslim Mindanao para iti non-agriculture sector. Segun ti Ibon Foundation, ti GAP, iti nagbaetan iti makitrabaho, wenno sweldo ken estimated family living wage gagiyem kabsat ket agtultuloy nga ngumatngato gagiyem ken kabsat segun iti senador. Iti January 2023, diri pamilya apo iti National Capital Region ket agkasapulan da apo iti living wage nga 1,161 almost doble apo kadi highest pay nga maawat wenno masusweldo digitay minimum wage worker iti Region 1 nabayag nga adda ti panawagan iti wage hike panakaingato ti sweldo ti kilusang Mayo 1 TUCP Trade Union Congress of the Philippines ken ti partido ng manggagawa iti baet apo ti maysan nga gundaway laing iti kada tawen nga maiparwar ti barong wage order babaen ti Regional Wage and Productivity Board iti babaen ti linteg malaksi di detoy no addala malaksi laing nga po no adda digiti unusual incident gigiyem ken kaamsat okay across the board ano yung across the board no maipasa dating linteg po ket maobligar ti amin nga magpatpatrabaho wenno employers iti pribado nga sektor nga uray iti beneg ti agrikultura gaya agrikultural maobligar da po nga mangingato iti swelduen hindi tayo magitrabaho kadakwada di across the board nga 150 pesos kada aldaw uray pay no kasta awan pay apo ti sardeng ti regional tripartite
Wage and Productivity Board nga mangiparwar tinayon nga aumento base ti Republic Act 6727 agagiyem ken kakabsat. So kitain tayo apo para kaditay mangmangged detoy gagiyem ken kabsat sayang aon temet ti trabaho na po aon mairaman tay kumamit apo ada multa na po no sana sumurot digiti employers gigiyem ken kabsat manipod 5 aribo a multa wenno pan nakaibalod idi upat atawen tapno masigurado nga sumurot diri kumpanya wenno negosyo iti detoy pinusgan ti Department of Labor and Employment ti inspection ti payroll ken sa verify financial records digiti madakamat tapno ti kasta masigurado nga maipaay kadakwada ti nayon nga sweldo no agbalin nga nananayalinteg iti biya nga po digiti kumpanya nga daan ti union nga kasapulan nga daapo ti panangi pakamuti presidente detoy iti Department of Labor and Employment Inspectors tapno maaramid ti panagsango digiti workers ken representative no saan nga unionized ti pagtrabahuan kakabsat ken gigiyem so kitante man po no anat ti pagbanagan detoy anat reaksyon na ibiya nga po digitay agpatpatrabaho may nagi ti detoy digitay magitrabaho sigurado nga paboranda ti nasao nga banag. Okay, kasangwanan di sa bari pa nga damag. Thank you very much kay Mr. Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. Guillermo Agustin kay Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Jewel Santillas, manipod Tilahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin kay Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much, Cherylin's Crispy Chicharon, iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherilyn Vallador. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Spain. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Daan na po karitin daling aircon technicians, tapno ornosen dati perdi, no problema ti aircon tilugan nyo, ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City, babayang kin Honorable Telwin Tapawan, kaming ti pagpandayan linteg ti Ili ti Marcus. Can thank you very much kay ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Relis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta
ag condense zona then ag nisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti ag filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood zona maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Dapat bati apo nga 4 minutos kasanguanan ti oras yung una. Padaanan na po ti sabali pa nga surat kenti padayawan niya ibasa ipatangatang iti programa ti tinapalabas mangrugi apo ti oras ti una. Kabayatan na itilubong ti ayam desidido pailaeng ti Pinoy Billiard legend Efren Batariyes nga makipartisipar ti Southeast Asian Games nga maangay ijay pagilian nga Cambodia. Ada dua nga event nga pakipartisiparan ni Reyes iti Southeast Asian Games nga mangrugi ni ti sumaron nga bulan dati ket ti men's 1 caution ken ti 3 caution nga karum events makadua ni Reyes ni Francisco de la Cruz nga dati metlaing ti kadua na iti napalabas nga Southeast Asian Games di Hanoi, Vietnam nga nakaala iti bronze medal. May palagip nga nagkakaribuso di iti tao iti Southeast Asian Games di Vietnam ken ni Reyes gapu iti kinasikat daytoy ken iti saan na po nga kasla di nakapapati nga tirada ni Reyes gigiyem ken kabsat. In pabusoy meten ni Reyes iti ubing nga Pinoy Billiard players di full events kas iti nga kas kariti ayam na nga saan saan pa nga sikat ti karum event gigiyem ken kabsat so manot tawen ni Efren Rabata Reyes gigiyem ken kabsat dapela po gundaway na nga makisali pa po para kaditi Southeast Asian Games ken lagligipin nyo po diti kayak team nga ada di kita miyembros nga taga nagbakalan paway manarima amit apo ti presidente preparasyon da kakabsat ken gagayem kayak canoe federation team gagayem kabsat di kita ubing talon sa upat nga taga nagbakalan paway di kita makipartisipar apo preparan damit apo ti biang ti Southeast Asian Games Yan yun, lagi pentetuman padasin tetuman na kontakin nila kumusta ti preparasyon gaputa next month may swate na po di Southeast Asian Games ken ti host ket ti pagilian nga Cambodia ada di kiti kainuman tayo din na po nga membros dito nga grupo nga adan di kiti imbilang da nga nasyon nga medyo narigat nga makalaban gagayem ken kaabsat iti sabali nga bangir mapantemet apo ti populasyon di ba yung China iso apo iti maibigbaga nga kadadakkelan ti populasyon iti entero nga lubong ngamita apo nakasaganan wenno mabalin nga artapanen ti India ti China iti kakaadwan ti populasyon wenno tao na gagiyem kamsat sigon ti United Nations gagiyem iti tenga deti nga tawen 2023 mabalin nga artapanen ti India ti China manamnama nga bumsog ti populasyon ket umabot iti 1.4286 billion ti populasyon ti India nangat nga to iti 2.9 million no idasig apo iti populasyon ti China nga 1.427 billion gagayem ken kamsat iti napalabas nga tawen bimmaba ti populasyon ti China nga daytoy ti kaunaan nga panagbaba ti bilang dagiti tao or population ti China since 1961 gagayem ken kamsat apo sabagay ti China dakkel man apot nga ti populasyon na baknang nga nasyon diti amoy di India gaputado diti Indians ditoy kakabsat ken gagayem diti agpapa 5-6 wenno agpapautang apo so na lang to Indian no kunam ditoy agapoy di India nababaknang dito nga rod gapo iti kaado ti kwarta nga irorol da apo nga ipautang kadatay nga Filipino kakabsat ken gagayem so deti apo ti latest posible apo nga artapan ti India ti populasyon ti China no maabot ti katingaan deti nga tawen manamnama apo nga bumsog gumato ti bilang ti tao ijay China ay ijay India babaen iti 1.4286 billion
di China adalaing ati po iti 1.427 billion numapandet nga nga populasyon ti India nangat-ngato danukwan iti 2.7 nga milyon nga tattao gagihim kay kabsat kumpara po iti biyang ti China kakabsat kay gagihim ket kumperam ti land area po ket nalawa ti China kumpare po iti India ngem ti India po may sa kadigiti saan mo nga laeng-laengen iti militarisasyon na military oray kapabilidad da po iti biyang ti armas adu ti armas kano digiti India gagihim kay kabsat ken narwar ti kwarta kita inyo laengen adut kwarta nga iwerweret digiti Indian apo dito pagilyan tay nga Pilipinas digiti agmotor nga inaldaw nga umay agtugtog umay agsingir kada kayo kakabsat ken kada kayo kadagiti adda utang na nya po tadayta ti obrada okay so padaanan nyo apo ti resulta digiti nga damdamag gagiyem kay kabsat China wenno India artapan nanto kanon na ti populasyon ti agdindinamag nga kadadakkelan ti populasyon na nasyon tintero alubong nga ti China. Awanin na po tinabati pa nga oras ti detoy nga aldaw para ti programa ti damdamag ni Berto. Dito nga ron na po ti pagayam nyo. Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatililaay nga malem ti Huwebes agyamang kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar kinintero paginian ken unay di balasyo tao damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagong diri umili damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Kablawan da kay papagayam iti nagasat nga malem ti Huwebes. 20 ti mabilang iti bulan ti Abril 2023. Maribo di ENR Online may danon kada kayo. Ti sabali man na parang ti programa tayo ti napalabas. Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti panakaidanon ti programa tayo ti napalabas. Uweno pa ng padayo tayo nga mangibasa iti sabali man na surat nga nakaipalakunan ti napalabas iti biyag kinayak ti maysa nga pagaya. Di surat padayawan tayo pagpiyamanan na po di kiti sumaganad. Agyaman tayo kada Mr. Danny Agustin kaya ni Mrs. Sophia Agustin ti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo met ni Mr. Ray Villanueva manipo di California, Estados Unidos. Kaya ni Mr. Joel Centillas manipo di Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kada Mr. Guillermo Agustin kaya ni Mrs. Larina Agustin di Toronto, Canada. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121Z, Flores Street, Lawag City. Nadarikritan nyo ako ti Baguio kaya ito nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company. Iti ket masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin apo nga kasapulan nyo nga construction assistance. Mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company. Gagayin kay kabsat iti na kalintigan ng presyo. Ha? Amin apo construction assistance kas kung may ipan nakaplano aging nga malpas ipatakder nga kayat yung ipasdek gagayin na serbi ka na kayo apo ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan kami nga po ti konseho ti Iliti Marcos. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga masarakan iti San Nicolas Public Market. Magatang dito ako nga naimas nga chicharon iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon adaan raman niya di munto kalipatan Pupwakin matbatunan da Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manipod, California, Estados Unidos. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Manipod po di Barcelona, Spain, kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carbas Aircon Conditioning Service Center. Nga masarakan apo iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinaling aircon technicians, tap nurnusen da ti problema ti aircon tilugan nyo, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road pasit ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag asidag ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tuwin papagayam, ngintay rugyan, nga ibasa, dito'y surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas iti biyag ken ayat, ti maysa nga pagayam. Dito nga surat katin patulod, ti pagayam tayo, kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Ophelia. Naisagod iti surat ni pagayam tayo nga Ophelia, tinapalabas ko, Manong Robert. Ito may kari nga may patangatang o may basa iti nadayo nga programa. Tinapalabas ko iti biyag, kapsat ko. Ket sapay kumata, mangyegan di kiti padak, nga dumdumnge iti detoy, tapno mapidot di kiti adal, ket may walin diri saan na may kari, nga pagtengken pasama kiti biyag ko. Ngem kasakwanan ngin tawarwaren, linabag tinapalabas ko. Kablaawan kay tinagasat nga aldaw, Manong Robert, pakiramanan ti kupay lut mo. Kastamit ten diri so amin nga dumdumnge, iti deto nga programa. Sublian ng takabsat, iti adda ti maysa nga pasamak, iti nariribok, nadawel unay, nga nagtaudak a pamilya, Manong. Buridekap kada kami nga duang agkabsat. Agpada kami nga babae, Manong Robert. Agtawin din ti sangapulo ket pito ti kabsat ko. E dinto nga siya ket sangapulo ket lima. Matandaan ak unay idi agringgor da ti amak ken ti inak nang nangruna ken inanang. Saan meting nga si mangpit ti anak mo nga ininauna? Bigatin nga mawampay. Amanganta nakitarayan no si murutin iti sabali. Makaluluan ni nanang ididay nga agsapa. Idinto ka ti amak ket medyo nabungsot pay laeng ti sangaw na gapo iti bartek naman ni di rabi. Mamartek namin ti amak, Manong Robert. Nga daytoy siguro ti maysa kadagiti saan nga nagustuhan ti kabsat ko nga pasamak iti pamilya mi. Ti kabsat ko nga ni Manang Dina. Wen Manong,
Nabayag na idin nga ipangpangtang agpanaw gapu iti masansan niya panagapa. Ti amak ken ti inak, aglalo no nabartek ti inak. Wenno ti amak. Saan lang at ti panagapa Manong Robert? No diket madudug ti riknam no sikat ti inanak digiti agasawa. Gapu ta masansan nga imaan wenno dangran ni tatang ti inak. Gapu iti kasla panagsangit ti ina, dito'y nga nakapungtot manin ni tatang. Anya kaya Mercedes, panaggiina na pa ilaing gaputan, nasapa pa nga parbangon nga. Pagdaga kiti nga, bumaningrot dita. Ano ti babadim mo, no? Nagpanawin ti anak mo. Hindi, dati kayat na. Kayat na siguro ati. Makaramam maten, iti atibdugan ungganis ati gagay. So nga, si Buro din ati. No, sinula dita. Kin may isa, saan mo metpaya sigurado? No sa din no tinapananan, no si Murot, nakitaray, wano niya. Maturog ka man pa'y kinakidikit, no? Arabising ka dita. Balikas ti amak nga, nagwagnes sa pimanaw. Ngem nagturong iti kusina. Dito'y nga naglaw ko nga, kumalanggiking ti baso, kastameten ti garrapon niya pagkargaan ti asukar. Garrapon na pagkargaan ti kape. Kastameten ti sangkabasik nga krimen, Manong Ruben. Siguro ket agkape ni tata. Ngem imbes nga agpakanawa ti ama ti inak, saan no diket impigsa na ti buses na, sikat ti akin basol ka digito yung mapaspasama kiti pamilya tayo, Diego. Awang ngamin ti sabaling o bubram no diti makibarkada kaya naghinom. Makita digiti anak mo nga, siyak ti mangisaksakan ti panagbiag tayo, iso nga. Mauma da siguro ni kastoy nga biag, ket mapanunot dan ti, makitaray wenno makiasawa. Awan ti serserbim nga ama, irresponsibilidad ka, irresponsable ka. Kinunana kabsat, apag balikas ni nanang ti maudi nga balikas nga irresponsable, ti mayok ti baso, ket nagdiso iti abaga na Manong Robert. Dita kabsat nga, nagdanagak amanganta, masaktan unay ti inak, tauray lang nga napatingi ti sakit, ti tinamaan ti baso nga abaga na. Dito'y kabsat nga, tinaray ko ni nanang nga inarako. Gusto nang aminin nanang, nakababaing ka digiti karuba, nasapa pa yung pumpumlaaw kayon. Amangan man niya ti masauda. Imbasidig ti ama ket ginutangtang na ni nanang, nga dito'y nga ginuyod na iti mismo nga salas. Ganda din ni nanang nga kubtar o ni tatang nga kubtaran ni nanang, ngem na pa nakititing nga da. Tatang pang-aasim, samo ko mga dangran ni nanang. Kaasi ti inak, kaasi ni nanang tatang. Mabambanog lang arudin nga mapampalali lang, dangrampay laing. May saka met torpe ka nga opelya ka. Kadadagat di nga kanunungan ti, kasla armalay tingiwat na nga inam, ngem siya. Natatang nanang pang-aasiyo, nang umaykan iti kwarto, umaykan ni manang. Sadya ka niya, maturog tayo pa'y laing tanong aglawag ket sa pulin tayo ni manang di na nanang. Kasta ti masansan nga pagtingken pasamak. Kasta ti parupa ti pamilya nga nagtaudak, Manong Robert. Nga dito ti amok arason no apay, nga inaramid ni Manang Dina, ti pimanaw. No sa dinno tinapanan na saan mi nga ammo, nga minkabsat ko. Tay kunakon niya nabayagnan niya ipangpangta nga pumanaw iti balay mi. Gapu ti masansan na panagriri, ti inak, kastamet ten ti mamartek nga ama. Kami ken ni nanang. Nga mag-agalin na ti abaga na.
nga natamaan iti baso. Nasakit ka baagak na. Natamaan ti bakal ti amang nga baso. Amangan hindi ko matulungan kay ti lawlaw ti balay tayo at mobelya anak ko. Kaya among nanang to kalatan di ta saklatan. Ang dalos na rin ang lawlaw ita tamat maturok pa ni tatang dahil ito nung madamdam akit sumrektan. Isuntuman hindi asistiren tati unig ti balay. Kinunak kabsat na. Idi ta mailukat ken mairikep mi ti ridaw ti kadaklan nga kunatayo wenno ti pan na main door. Dito'y nga nagsanek ti matak. Iti nakasaluket nga sobre. Iti naipit nga tinitid nga rikep ti ridaw mi. Nanang, ada sobre dito yan. Amangan surat ni manang deta. Kinunak. Dagdagos nga masidig ti inak ket dito'y nga inapsut na tinakasaluket a sobre iti tinitid nga rikep ti balay mi. Saan ka nagkamali, Manong Ruben? Surat nga talaga, ken surat ni Mana. Ket kastoy ti linaon ti nabasa wenno binasa mi nga surat ni Manang Dina. Agpakada ka na kayo. Na kayo amin, tatang, nanang, kangrunan na king kakabsat ko, Belia. Agpanawak. Agpanawak, gapunta marunaw ako ni tibain, iti mapaspasama kiti pamilya tayo. Pangaasiyo ta didak sa pulen. Numadamag kunto na talinaayen ti si bubukil a pamilya tayo. Umayak to at subliak to. Sandak nga sa pulen gaputa. Adayo ti papanak na lugar. Adayo ti kayat ko papanantap no ti kasta awan ti madamag ko nga may panggit ka na kayo. Agan-anad ka Ophelia ading ko. Agan-anad ka na. An-anadan nyo tinadangkes na ungit unay nga ama. Iti pamilya tayo. Agpakadaak, kitsapay kumatadan tupay ti gundaway. Agkikita tayo, no agtalnan ton ti sitwasyon ti pamilya tayo. Ito'y mangipatpatig ka na kayo. Di na. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert.
as namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ko Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko Mang Robert, no tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Saan minyen pakamo kinitatang ti nabasa mi nga surat ni Manang Dina, Manong Robert. Nga minuray no ipakamumi ket awan tumit laeng ti agbalin nga sirserbina. Sigurado nga agsaoson tumit laeng ken agung unget. Ididay nga nanggal daw naliday ti inak. Mariknak unay ti liday na iti papanaw ti kabsat ko ani Manang Dina. Uri siyak manong ket malidayanak nga agsina kami nga agkabsa. Ngamin nila ing Manang Dina ti kanayon niya pangibagbaga akit agbalbalin niya problema. Ken ure met isuna isak met laeng ti pangibagbagaan na kadagiti di na kaya ta mapaspasama kiti uneg ti pamilya. Umaldawe nagalas 9 nga tani ti bigat. Edi rumwar ti amak manipo diti siledda ken ni nanang. Ikanak man pala ti kwartang Mercedes. Rumarak man. Sa dinno ko mati pangalaki ti kwarta. Kahit itid ko laing ti 300 na pisos keng ka nga binalik ka digiti pagpapayak nga kaskatulong hindi kalman. An-anwem manin ay ti kwarta. Adu pa'y launay met nga saludsud mo. Ikanakit din. Manumit lang ta 300 na pisos kita mo nga dainom ko di rabi. Naki-kontribusyon ak may tatarikiti kagayim ko tapnon di damit ibaga nga takla makiininom ang Diego no kung may gatang mo ti agserbi di kiti daw atem nga igat-gatang mo ti arak nga inumen di makatulong ko ma awam manin bagas awam pa'y masiday ti pangal daw sa ita dumawat ka manin iti kwarta kasanuak ka di met Diego mababainak pekit din ka dagiti amok nga kanayo na kabumali no dumteng ti pa nagsusweldo manula iti mabati iti sang kabasita sweldok gaputa kanayo meta bumali wenno umutang kadakwada wisit kakit di imutan na magdid kakit din madala awan na talaga pangaasim kumikiapit akmanen iti dedi agundaway agsidsidduker manen ti barukong kumanong Robert. Ngamin tunggal dumawat ti ama kiti kwarta ket saan napagustuhan ti inak. Sigurado nga suplian na ni nanang uri no awan pa'y tinyawat na iti tungpaw no danog. Isu nga, tatang, sangkay ko mga agririkin ni nanang. Ada nabati nga 50 pesos tinbati ni nanang hindi kalman niya. May gatang iti si Dayan, isu nga. Isunti alam tatang. Kinunakit kinaot ko ti 50 pesos nga da iti wallet ko. Detuhin tatang eh. Alain yun. Sinibarot ti ama kit dita. Pumanawak man laing anak ti salbag ka kit no. Mabalagbag ka man eh. Talaga nga si kakit awan ti serserbim nga asawa. Awan ti pakairanudan keng ka. Kinunanakit nagwagnese na pimanaw. Kasla kalikagom ni nana nga pakamatan ti sarita ni tatang nga ngem inatipak amangan tagsubli ket ituloy na nga dangran ni nanang. Nanang, saan mo nasusumbatan? Pure kit pumanawen.
Uri kit mapanin iti kayat na nga papanan. Mauma ako nanak ko. Mauma ako niti kastoy nga sitwasyon. Agsirserbiak nga alila iti may isa nga pamilya. Ngimawan man laing iti. Panagsarda iti paragbandog ko tapno laing agbiag tayo. No kumati amam ket tumulong kanya. Dududwa kayo nga anak ni. Kabalinan da kay mga tamit tapakanen wenno. Pag sidaen ti naimas nga mumununamit ti arak ngem ti masida. Balikas ni nanang nga tumtumremen digiti luana, Manong Robert. When kabsat ko uray siya, nabayage na madududug tiriknak iti sitwasyon ti ina. No saan lang nga ubingak pay wenno adda ti naturpos ko. Ket mabalin nga, inpilit kumekten ti bagi kasumrek iti trabaho, tapno makatulong ak ken ni nanang, Manong Robert. Kasamanan nga ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Pagayam tayo Ofelia, agyaman tayo kaditso maganad. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin kani Mrs. Sophia Agustin na manibod ti Toronto, Canada. Agyaman tayo kani Mr. Jewel Centillas manibod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Pangaramanan ni Mr. Ray Villanueva manibod iti California, Estados Unidos. Thank you very much met kada Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin manibod iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo ti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon adaan raman nga di mun tumalipatan. Cherylyn's Crispy Chicharon iti ground floor ti San Nicolas Public Market kukuha kin matmatunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, at daan kada iti nalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pagyamanan tayo pa, ti TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo. Manibod pa nakaplano ang hingga nga malpas ti pasdek nga kayat yung patak di rin. TMT Construction Company, Lauden ti Cabeza Elementary School, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No karikaw mo abot yung pakonsultar ni doktor, gapoy tirik-rik na inyo iti bagiyo, mapani ti doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort.
Padaanan kakailan, digiti weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, kagiyem kay Kamsat. Tunggal weekly draw apo, digiti mga abak, ket mga abak na iti imported goods para iti first prize, second prize, ken third prize. Idinto nga sa nga pulo nga mabunot niya, mga abak iti consolation prizes nga sag to 200 pesos. Awan sa baling aramidin nyo, tapno makipartisipar, ken madang kayo ti tsansa nga mga abak kanina kakadakkel, agkakapatay ka pa premyo, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Tunggal mapan kayo agupa wenno aga kumudara po karite beach karite cottages di Blue House Beach Resort. May isa nga cottage po insigida maikang kayo iti may isa nga Blue House t-shirt gagiyem ken kabsat ken da kay amin nga nagkukuyog manipod ka ubingan naging gana ti kataengan maikan iti raffle ticket. Iti raffle ticket masapol nga isurat yo apo dinagan kompletong address ken phone number. DJ staba po ti raffle ticket i-drop yo apo ka DJ Tambiulo ket amin na po digitoy isudat ti pakabunutan digitoy mga bak kadagiti dadakkel nga papremyo. Saan lang deta? Padaanan nyo apo ti Grand Draw inti Mayo 31 nga may suwat apo ti Blue House Beach Resort para iti deti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Third prize 5,000 pesos. Second prize 7,000 pesos. Ken ti first prize 10,000 pesos gagiyem ken Kamsat ya. So nga dadakkel apo digiti pa premyo. Ano mapang kayo ag beach, mapang kayo ag didigo si JB Bay ti Kalayab, diretso kayo apo ti Blue House Beach Resort ya. Gaputa dito iti mangiti dapo ti tsansayo mga abak kadagiti kakadakkel apa premyo. Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Grand draw apo Mayo 31. Dagiti pa premyo kitagga po. Kas pagyaman kada kayo da Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat dagiti agtagi kwa iti Blue House Beach Resort. Adtoy iti maysa kadagiti nagasat nga abak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati kaya po tinang-claim iti may isang price iti consolation price iti worth 200 pesos. Congratulations. May kasama po ng mga bak iti 200 pesos ako. Kumanong ka na po kapapats ko. Kaya 1 peso. Nagswerte. Dati ako nga po ng price 10,000. Second prize, 7,000. And third prize, 5,000. Can 20 consolation prizes. Can adong assorted can goods. Ako dati kaya, nangabak ako. Tandagan mo din. Miguel Santo. Miguel San Pablo. From sir, Barangay 19 San Nicolas. Okay. Thank you. Nangabak dito, 100 pesos na po. Yawal tayo nangabak. Congratulations. Thank you, ma'am. Ticket number 740 ang G 23 Gawad City. Thank you. Ito. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless po. Venga. Naglabas ti Aldao, Manong Robert. Ti amo kidi no maliplipatanen ni Nanang ti tinagtalaw kabsat ko nga ni Manang Dina. Ngem adda digiti malem. Aglalo iti rabiing agsangsangit wenno aglulwa. Aglalo no dududwa kami. Malaglagip na ti kabsat ko. Ket kastoy digiti balikas na. Kumusta nga taitan ti kabsat mo? Aw man la ti pakadamagan no Pelyano. Sa din nun tinakad kadanunan na. Masansan niyo ikarkararag ko nga.
Adda ko maitinasaya at akasasaan. Salwadang ko mati apo. Ore siyak nanang awamit ti pakadamdamaga ko no sa din nga talagang tinakadandanunan ni Manang Dina. Wen nga rod, mamutmut talengak no malagip ko ti kabsat mo anak ko. Adda pekit din di kiti gundaway nga maong tanak kaditi. Amok gaputa, mapampanunot ko ti kabsat mo. Saan mo nga minunay nga panpanunutin nanang? Ikarkararag takit di nga. Agbaling ko mga naragsak ti kabsat ko, kin adda tinatalgid a kasasaan. Mailiwak mitin king kuana. Uri siya. Mailiwak ko na yan. Nasurukin na makabula na awan ti kabsat mo anak ko. Ophelia anak ko, saan mo ko mga raramidin ti kasti inaramid ni manang mo? Amaganta matayak no, uri si kakit pumanaw. Saan mo ko mga aramidin anak ko, agkarika kaniyak. Agpakpakaasi ti inak, madududugmet ti riknak nga mangkitkita kitilangana. Dagiti matana nga paggapuan, dagiti agarubo sa luwa. Tinakapso ta bagina. Ti inaldaw-aldaw nga mabannog a bagina, gapu iti panagpaalila na iti sabali nga tao, tapno da masapulan na kantidad. Agkariak nanang, di ka panawan. Wen dya karamidin ti kasti naramid ni Manang Dina. Agludon ta nanang itirigat ken namay. Laglagipim nanang ko, ay ayatin ka unay-unay. Uri siya kanak ko, dungdungwen ka unay. Iso nga pangaasin, di ka kumapumanaw nga kasti naramid ni Dina. Dinak panawan anak ko. Matayak no uray si kakit pumanaw ka. Nagtulid ti panawin. Imbes manong Robert niya, makailiwliwag kami tinaramid niya panagtalaw ni Manang Dina. Saan gaputa timpuar di ti adu sayang guseng. Sayang guseng nga mangperdi ti panunot mi, nga kapamilya ti pimanaw nga kapsat ko. Adda di kiti mangibaga nga makikita da kanu ti kapsat ko kada kiti balay pagliwliwaan iti kabangibang nga probinsya. Adda pa'y mangibaga nga ingkabalay kanoti may nga baknang. Ket inyalaan na ti pagyanan na gabuta may sa kano akabit deto. Adamit di kiti mangibaga nga dati kanon nga aramid ni Manang Dina ti kasta nga aramid. Agbabatubat saan niya agsusurot nga sarsarita. Napya kumano sarita nga makapalagaan. Ngem saritang adadapay nga mangdegdeg iti dagen sentipuso kenrik nami, Manong Robert. Addapayan di iti gundaway nga makisinungbat ni nanang, nadapan na pakangigan na iti kakasta nga balikas, may panggep iti pinwanaw nga kabsat ko, Manong Robert. Nagpalpalabesak met nga ori adda digdi sayong guseng nga kasla, kayat da nga ipadanon kanya. Gaputa jak kayat ti makiriri, Manong. Binuybuyugak deta nga panagpaspasen siya iti kararag nga sapay lakuma. Tamalawlawagan dagiti tao nga saan umiso ti panunot na. Ken sapay lakuma ta. Adda iti nasayata kasasaad ti kabsat ko. Ket iti may sang aldaw. Agsublinto iti sibay mi, Manong Robert. Naglabas pa'y di kiti aldaw, nagtultuloy ti kinariribok, ti pamilya nga nagtaudak, gapu iti sana pa nagbaliw ti amak. Kabsat no adda di kiti mangayab keng kuana tapnon ti kasta makitrabaho. Awam met ti yawid na nga sweldo na.
Ngamin ket makaumanayan itang danda ken kuana ti ara. Ludaduma nga sumangpet si Babartek nga bit na ti ara ken pulutan. Pinagtalaw dakit ti anak ti Salva gidinto nga tinultulunga kiday ti trabaho da. Napiakit ti nata inpabalon dan ti arak ken ti pulutan di kad dituyen na ituloy ko. Ophelia! Tatang apay. Mangala ka man ti baso ken ti danom. Ken irwar mo man dito tugawa plastik di dada. So di pagtugawak dito sikig ti balay. Ti lamisaan nakawayan ta. Inumat man la amin dito intentan. Pinagawid da kon ta. Makaturog da kanon. Ginanang mo. Nakaturugin tatang. Nabannog ka no iso nga kunana nga. Siya kundi manguray ka na kayo tapos ilukatang kayo ti rida. Sige, mapamualanin ti baso kanti pitcher nga dati danon na. Tuloy ko ti uminom dito, yori no may mesa. Agdardarasak to nga mapan, gaputadyak kayat ti makabasol ken ni tatang. Ngamin no mabaybayag kay ti baunag, lalo no kas nangad da inom na. Orean niya ti mapidot na manong Robert ket ibakal na ken ka. Wenno saan no may nakadanuneng ket punguten wenno tungpaen na ka. Kasta di tilaklak amen mi nga agina, tunggal makainom ti amak, ngay responsable manong Robert. May sakariti karkararag ko ti panagbalbaliw ni tatang. May sakariti kang runaan niya daw dawat ko ti Diyos, nga malawlawagan ti panunot na. Ket pagaryen na ti pamatig, para ka na kami nga anak, kastamit din iti asawa na, nga inak ka. Idi magidanon ko ti pitcher ken ti harra, wenno ti pitcher ken ti baso, nga ayan ti danom manong Robert. Nana, sumrikan ta mapangkamit maturugan. Bebe anak lata dito Wen tatang, saan nyo kumauni nga kakaaduyan ti uminom? Mariknak nakaado kayo. Gaga, di na mambibibiyangan. Basit pa ito ano talaga nga ipasnek ko ti uminom. Wen gayam, awan pa'y nakadamagam no sa dinno ti ayan di kabsat mo nga puta. Tatang, anya ti kahit yung asawin. Aping kasta ti awag yung kinimanang dina. Nadamag ko dita nga. Adda ka no iti may nga balay pagliwliwaan iti kabangibang nga probinsya. Isukan di trabaho na. Talaga nga puta ti. Anak ti salbag na ita. Tatang, saan mo ito makumpirmaran? Damdamag metla deta. So ti may ka digiti pagin inumat ta. Mabainak ka digiti. Madamdamag ko nga panagbalinin ti kabsat mo kas mabayada na babae o pelya. So nga siga, no kalikagom mo met ti kasking kuana, ingkaitan, saan mo nga urayan ti sabali pa'y nga gundaway, tapno dududwa kami ti inam. Si kapay nga palpalamutin ti inam. Masapo na siya klaing ti palamutin na, tapno biyaga ka na namay. No kalikagom mo met ti agputa, ingkan, surutem ti kabsat mo nga di na. Kadigidi gaao ni tingiwat ni tatang nga makaperdi ti kabsat ko nga ni manang di na nga pimanaw iti sidong ni. Dandanikla isidir nga naidurun siguro ti kabsat ko nga nagbali na kasta nga kasti pa nang ipapanti aduken pa kay bilangan na. Gapu iti dakes nga aramid wenno makitkita na kenkwana. Ngem tinepelak ti bagik manong Robert. Amangan tas syakket dangran na. Manong nagalaluduyak nga rod nga pimanaw iti ayan ni tatang agsao-sao nga mangulit-ulit a puta wenno mabaybayadan ni na babae ti kabsat ko nga ni manang dina. Saan kon nga riniriing ti inak tailiklik ko nga agkungkiyang damanen. Amangan ta di manen makatippel ni nanang nga mangsungbat keng kuana. Wenno mang babalaw ket mang pabasol keng kuana.
Gapoy di pa nagpalaw ti kabsat ko. Ket dangran tumanin ni tatang ni nanang. Iti uneg ti kwartok manong Robert nagar-arubos di itilwak. Malaglagip ko unay ti kabsat ko. No agpaysuman niya kasta tinagbalinan na. Sigurado nga na iduron, gapoy di dakes nga aramid ti ama. Gapoy ti saan umiso nga makitkita na nga aramid ni tatang aglalo ti panangdangdangran na kininanang. Nagrebelde nga ron ti kabsat ko. Ket inusar nan ti bagina tapno makalipat ka rin di dakes sa pasamak. Dagiti nagayayam iti panunot ko. Agingga nga naalak ti turog ko, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, kabsat. Naabot ko ti tawen ko nga sa 17. Agaruk do atawenen nga awan ni manang. Nga awan na pulos ti pakadamdamagan mino sa dinno ti ayan na, Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga rabii, wenno sardam nga isasangpet ni nanang, manipod iti pagpapayan na kas alila. Ngamin ket stay out ti inak, Manong Robert. Ophelia anak ko. Saan kamit nga iduron ngem? Siguro napintas nga jaya ngamin ket. In jaya ti inauna nga anak ti amo ni Minda. Dili nagkasariti na manabulan nga masapul na ti kadkadwa na iti balayda. Ngamin ket pasaray ka nung mapanagubran ni Brix iti adayo. Amumeten may isang inhinyero. Ano di iti kontrata da iti ruwar ti probinsya. Saan kamit niya agbali nakatulong kadkadwa na kalae. Kasta nga pumanaw ni Brix. Aglalo ket nalpasen ti pinatakder da nga balayda iti sentro ti ili tayo. So may saan pa yung makaumanay ti tawen mo? Kasla kayat ko nga irekomenda ka wenno awatek ti jaya daking pa. Kayat mo ka di. Ala indak nga kadkadwa da na. Wen, nagpunti ka sa takip. Makapanaw kami dito yung balay ngem, amok ti ayan mo. Nun, saan nga maperdi ti panunot mo at ang kanayon na makakikita, saan na umisong aramid ti tatang mo. Napintas sa dita, babak nang ga, inhinyero ti asawa na. Nakaturpos met nga, maestraan mindangin. Saan kanunot nga ipalubos ni Brick sa mga isuro. Nang isuro idingem, saan meta permanente. Ano kaya't mo, di magaktuin to nubigat, mapangkakadapada. Lalo ket sa ano na yung makagungunay ni Minda, kabuta aginaw, agdadagsene. Ibagang to anang, mapanak. Iso ti kunam di, mapanak. Iso peti masa pulak na, maitulong ko pare di panagbiag tayo. Wenan ako ken kang runaan na nga. Kalikagong kukit tapno. Saan mo niya makikita ti dakes nga aramid ni tatang mo? Nanang magulto ti panunod ko. Numapanawang kayo. Amangan tada kay tumid na ti pampanunutig kabuti kinang. Kinaungit ni tatang. Namuna ta, nadangkis unay no dangran na kayo. Saan na ko? Bebe amta, liklikak no ko na sumbatan ti amam no dududwa kami. Adtoy ni Engineer Nel Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kas na mapreventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ka Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko na Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten ti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kabigatan naman ng Robert, imbagami metlaing ken ni tatang. Ti Jaya, ti anak ti amo ni nanang, ngalain nakakadkadwa na iti balayda, kabsat ko. Adda pay lahang uber ti amak, idi marugyan ti panangibaga ni nanang. Diego, ni Ofelia ket iji Jaya ti anak ti amok nga ni Minda, ngalain nakakadkadwa na ta, inhinyero ti naasawa na ket adu digit ti trabaho na iti sabali a lugar. Aglalo ket no pumanawen agmaymaysan iti balay data. Sanda met mangalay iti katulong data, wammet pa iti anak da. Balikas ni nana. Kasla timmingra ti amak no pay madlaw mo nga nalabasit pay la ti pingping na gapu ti epekto ti arak manong Robert. Kita nasayata no kasta. Sayata no mapammet ag trabaho ni Opelia. Ken magbali na kadkadwa nga saan na ti kabsat na nga ni Dina nga sa balim ti damag keng kuana. Damag metla deta saan mo nga patpatsin ta o met ti makapaniknik. Amangan no panangipapanlaeng di kita. Panangikalintigan ni nana. Anya Obelia, mapangka. Uwentang, mapanap tayo supay ti masweldo nga. May tulong ko iti panagbiag tayo. Dayta man ti ko nakanak ko gusto dayta. Ken nagsweldo ka, di na kimimutan na. Masapul nga ikanak, hanga kas kininanang mo nga. Adupay lang nga sa oti, kastarin na, no saan kasapulan na pa lang nga, boksi-boksi nga, eksan tumangten. Wen? Ay, uwen tatang. Apekit din niya saan. Ala, kaano nga ruti ipapan mo? Kaano nga, alan na ka ti, anak ni amo ni nanang mo nga, mapan mangkadkad wakay ko na. Ni nanang atatang ibagak to itan nga kayat na timapan kit mabanin na into no bigat itulnog kunto iti baro abalay daminda ta mapan nan tukat kadwa ni naglalo ket ti damag ko ket mapan iti sabali man na probinsya ti asawa ng inhinyero ta mapan na bantayan ti project ti kumpanya nga pagtrabahuan na. Sige saan mo nga tultuladin ti kabsat mo nga ni Dina sika Opelia,
Amangan no, agtinag kantumet nga kasi ti nagtinagan na nga trabaho. Papagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa ti surat nga nakaypalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ti pagayam tayo nga ni Ofelia. Anya ti agbali nagasat na, iti detoy nga serkan na nga trabaho nga kaskat kadwa. Padaanan nyo papagayam, ti kabsat na nga ni Dina, agsublintupay nga ta iti pamilyada. Ento no bigat papagayam, agdadanggay tayo tumanen, para iti panangituloy tayo apan ang ibasa, iti detoy surat nga nakaypalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni Ofelia. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes papagayam, agyaman kam tinkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.